Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Novembor 2020, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Arvision hóboror surki ókkol. Korona vairas adde búror wajá dahái Ruáingga wafesir mocorar thaim Bormáye lari diyé hoiyé Bangladecór Foreign Ministry ttu. Military sáñt asé dé USDP, NLD r muúntu doromoró hári baade Election Commissioner or uore biccác nái hoi horotal Naypyidaw t. Arkanor hálotor uore mocora ASEAN lidar ókkol adde UN lidaror. Bácon sór dhiyar loi zaraikké dé Ruáingga ókkolore wafes Koksbazarot aníbar icára Bangladec Foreign Ministry r. Bút batil gorí félaiyé dé Arkanor thon ókkolot bút wafes goríbar aros Arkanor somajik dhái loiyé dua mokátiya doijjé dé dhái er. Bidecór hóboror surki. Razir obbot motafeke Azarbaijanore zaga gosái dibar age Armenian ókkole gór-duar furai der niyoli zaibar agottú. Hóboror húlasa. Bormár hókumotor jenosaidor zoriya lak lak Ruáingga ókkol Arkan félai Bangladecót toitta sáhara loibolla giyé dé hítarare Bangladecór hókumote toitta sáhara di baade Ruáingga ókkolore nizor górot wafes foóñsai dibolla Bangladecór hókumote dec-bideci somaj loi dua hókumot ókkol loi lattát mehénnot gorát asé. Bangladecót mojburi sáhara lowa foijjé dé Ruáingga ókkolore Arkanor nizor górot wafes de feçáibolla yar age Bangladec adde Bormár hókumote razir obbot sáin gorí kucíc goilleyó Bormár hókumote jenosaidor cíkar bana foijjé dé Ruáingga ókkolor dabi no manonor zoriya Ruáinggar wafesir ham nakamiyab óiye. Ruáingga wafesir ham kamiyab goríbolla Bangladecór hókumote Bormár hókumot loi lattát mocora gorí zadde híbar mocorar thaimore Bormár hókumote korona vairas adde búror wajá dahái muúmikká lari diyé bóli Bangladecór Foreign Ministry ttu hoiyé. Yar agor wafesir kucíc nakamiyab ói baade Ruáinggar wafesir hamor uore lattát mocora goríbolla yar bútore mitin goríbar thaim accíl dé híbare Bormár Foreign Ministry ttu korona vairas adde elekconor duadir wajá dahái lari diyé bóli Bangladecór Foreign Minister Doctor A K Abdul Mumine gelda hailla Rajshahi University r ek mujlisot tokorirot hoiyé. Arek dhákottu Bangladecót mojburi sáhara lowa foijjé dé Ruáingga ókkolore nizor górot wafes de feçáibar ham jolti ói aiyé fán Japane Bormár hókumot loi ankorib hotá hoibó bóli Bangladecór razdán Dhákat asé dé Japanese ambassador e hoiyé. Bangladecót toitta sáhara lowa foijjé dé Ruáingga ókkol nizor górot wafes zai faribó dé híanor hímmot toiyar goríbolla dec-bideci somaj, Amerika, European Union adde ASEAN dec ókkol loi mili ham gorónnan zoruri bóliyó Japanese ambassador e Japan adde Bangladecór 50 bosóror taallukator 200or uore eskuilla fuain loi mujlis goijjé dé híbar ek sualor juabot Japanese ambassador e hoiyé. Bormát gelde 8 tarík roibar din koum forok ar naforoti torika loi hár ekzonor cámil sára bút gorí félaiyé dé híbat Bormár jenosaid goróiya military idara fisáili asé dé USDP partiye NLD r muúntu doromoró hári baade Union Election Commissioner or hotáre USDP e biccác nogoré hoi USDP r sáñt dóiya ókkole gelda hailla Naypyidaw t horotal goijjé. 2020r búthot military sáñt asé dé USDP e NLD r muúntu dhoóñr gorí háredde hían dekí Election Commissioner ottu 2020r búthor notiza elan goríbar age búthor gonat bec kom goijjé hoi dabi gorí military cámil loi fura decót aró ek motto bút goríbolla dawa goijjíl dé híanore Election Commissioner ottu batil gorí félai baade ehón Election Commissioner or hotár uore biccác nái hoi gelda hailla Naypyidaw t 1000or uore USDP r lidar loiyódde sáñt dóiya ókkole horotal goijjé dé bóli hoiyé. Gelde cúkkurbar din házinna Bormar Union Election Commission ottú officially notija niyolaiyé dé híba mutafeke 2020r búthot Aung San Suu Kyi ye sóddari goijjé dé NLD zitte dé híyan elan goijjé. Bormar Union Election Commission or notija mutafeke Aung San Suu Kyi ye sóddari goijjé dé NLD ye Lower House hoó dé nisor parliament ot 258 wán seat ziti, Upper House hoó dé uoror parliament ot 138 wán seat zitte dé híin loi uddúa kula hale dunú parliament ot 296 wán seat zitte buli hoiyé. 2020r búthot NLD ziti baade fura decót hoijja soledde híinoré hótom goríbolla 48 wá foijjonto koumi party ókkolor hañsé kúla ceñçí leki mili ham gorí zaibolla aros goijjé buli NLD r hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. Yar bútore Borma cámil asé dé ASEAN loi uddúa oinno dec ókkol mili 37 baror ASEAN summit goijjé dé híbat Arkanor Ruáingar mosola loi uddúa Bormar oinno mosola ókkolor uore mocora goijjé buli hoiyé. 2019or ASEAN summit ore ekzon arekzon loi dola ói Thailand ot gorí failleyó 2020r ASEAN summit coronavirus or zoriya alok alok decór leader ókkol video conference or zoriya meeting híba goijjé. 37 baror ASEAN meeting híbar side ottu ASEAN UN meeting goijjé dé híbat hás gorí ASEAN decór bútore cámil asé dé Bormar Arkanot insani hók maçi gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladecót fargarai diyé dé híin loi uddúa Arkanot hoijja soledde híinor uore mocora goijjé buli hoiyé. UN ASEAN summit híbat UN Secretary General Antonio Guterres ó video conference or zoriya cámil ói Bormat insani hók maçi Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé dé Ruáingga ókkolore Bormat wafes aníbar hotá loi uddúa Bormat yar bútore ói giyói dé election ot hár koumore cámil nógoré dé híin adde Bormar democracy r babote ASEAN decór oinno oinno leader ókkol loi mocora goijjé buli hoiyé. Bormar genocide or zoriya Bangladecót mojburi ar toitta sáhara luwa foijjé dé Ruáingar kemp ottu dalal ókkolor fáñdot fori oinno mikká zaibar acá loi kessú Ruáingga ókkol doijjat lammil dé híntu bútottu 300or uore Ruáingga ókkol honó mikká foóñsi nofari wafes Bangladecót zaibolla sail dé hítarare Bangladecór navy ye gereftar gorí kemp ot foóñsai nodi Báicconsor dhiyat foóñsai dil dé asé. 306 zon Ruáingga ókkolore gelde 6 mac foijjonto doijjar mazé Báicconsor dhiyat loizai raikké dé híntu kemp ot wafes loi aníbolla dec bideci insani hókor dhái loi uddúa kemp ottu tarár egana guccí ókkole Bangladecór hókumotore aros gorát asé. Báicconsor dhiyat 306 zon foijjonto Ruáingga ókkol loizai raikké dé héçe bútore 186 zon biçiyain, 96 zon beçain adde 24 zon gura fuain asé. Báicconsor dhiyat loizai raikké dé 306 zon Ruáingga híinore Koksbazarot wafes loi anit fare buli Bangladecór Foreign Ministry r uorottokkar zimmadare Benar News ot gelde cúkkurbar din hoiyé. Lekin hoóñtte ar keéngorí aníbo dé híanor kúlasa zahér nógoré. Arek dháhottu Koksbazaror elaka sáhara diyé dé lak lak Ruáingga ókkolor bútottu lak hañsáhañsi Ruáingga ókkolore lattát Báicconsor dhiyat loizaibar kucíc zari asé buliyó hoiyé. Gelde 8 tarík roibar din Bormát bút gorí félaiyé dé híbat koum forók gorí Ruáingga ókkolore bútottu bad dibar fúañti fúañti laráir wajá dahái Arkan loi uddúa oinno state ókkolor kessú town ókkolot bút diya batil gorí félaiyé. Larái soledde híyan adde hefazotir wajá dahái Arkanot nowán town loi uddúa oinno fara ókkolot bút batil gorí félaiyé dé híinore ankorib bút wafes goríbolla Arkanor somajik dhái loi uddúa mokátiya dóijje dé dhái e torfóttu Bormar Union Election Commissionerore aros goijjé. Bútor torika loi Arkanor maincóre nomaindigi gorí fare fén bút diya batil gorí félaiyé dé híinore Disemboror 31 tarikor age Arkanot wafes bút goríbolla Arkanor somajik dhái adde mokátiya dóijje dé dhái e torfóttu NLD r hókumot loi uddúa Bormar Union Election Commissionerore aros gorédde buli hoiyé. Laráir wajá dahái Arkanor Nowán toón loi uddúa kessú fara ókkolot bút batil gorí félaiyé dé héçe bútore Ruháingar búthar ókkol ó asé dé hítara bút di faribó né nofaribó híanor honó sáf rasta dahá nozar buli Mongdhottú hoiyé. Bidecór hóbor. Nagorno-Karabakh elakar babote Azarbaijan adde Armeniyar militari mazé ek macór uore larái soillé dé híbat Azarbaijanor militari ókkole Nagorno-Karabakh elakat asé dé Armeniyar militari ókkolore théli cóor loi uddúa fara ókkol kobza gorí féladde híinore dekí Armeniyar Praim Ministare Raciya cámil Azarbaijan loi Nagorno-Karabakh elakattú Armeniyar militari wafes tulí félai fura elakare Azarbaijanor átot gosái dibou hoi egrimen sáin goijjé. Nagorno-Karabakh elakare Azarbaijanor átot gosái dibar babote dukkór egrimen sáin gorá foijjé buli Armeniyar Praim Ministare elan gorí baade fura Armeniyat Praim Ministaror hélaf horotal cúru ói Praim Ministarore kún goríbolla dó kucíc goijjé buli Armeniyar Necenal Sikiuritir torfóttu hoiyé. Raciya cámil Armeniya Azarbaijanor mazé razirobbó sáin goijjé dé híba motafeke Nagorno-Karabakhor kessú zaga ókkolottu Novemboror 15 tarík, 20 tarík adde Disemboror 1 taríkor bútore Armeniyan ókkolottu zaga háli gorí dibar razirobbó sáin goijjé dé hé motafeke gelda hailla 15 taríkor age Armeniyan ókkol Nagorno-Karabakh elakattú niyoli Armeniyar uzu zaibou goiccót hár jiníc fottor loi félai baade háli gór asé dé híinore Azarbaijani ókkolore nodibou hoi tarár nizor gór nize furai di Armeniyar uzu zargói dé dahá zar buli hoiyé. Raciya cámil Azarbaijan adde Armeniyar razirobbot motafeke 15 taríkor bútore Armeniyan ókkolottu zaga háli gorí diya foribó dé fara adde elaka híinot Azarbaijane thaim lari di aró 10 din thaim diyé buli Azarbaijanor torfóttu hoiyé. Nagorno-Karabakhor Kalbajar elakattú Armeniyan ókkol sáf gorí wafes zaigói fare fán gelda hailla roibar din Azarbaijanor hókumotottú aró 10 din barái diyé buli hoiyé. Héndilla hodún zaga ókkolottu 20 taríkor bútore ar hodún zaga ókkolottu Disemboror 1 taríkor bútore Armeniyan ókkolottu wafes zai zaga háli gorí Azarbaijani hókumotor átot gosái dibar asé. Ek macór uore larái soli baade Nagorno-Karabakh elakattú fura Armeniyar militari loi uddúa Armeniyan ókkol wafes tulí zai fura elakare Azarbaijanor átot gosái dibar mojbur gorí faijjé dé hían fura Azarbaijan loi uddúa larái ibát Azarbaijanore sáñt diyé dé tarár dhoóñr kamiyabi ói Armeniyare sáñt diyé dé hítarar furafuri nakamiyabi buli Azarbaijan loi uddúa duniyar siyasi maheror torfóttu hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar Vision sóiya adde fúnoiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.